Oli. Me llamo Amalia y bienvenidos a otra biografía del montón. Y ahora sí, bienvenidos a la temporada 2 del capítulo 9. Producción Meta el lindo opening. En este caso voy a hablarles de dos canales que sigo, de hecho, demasiado desde el caso de Owo, pero no quiero meterme tanto en este problema. Primero iniciemos con Señor Ako. Para yo hablar de este canal en sí, tengo que meterme a la parte en donde el señor Ako creó y nació en el año 2017, un 11 de octubre, de origen costarriqueño y demasiado. Miren, es un tanuki. Ok, los tanukis no hay problema, me agradan, son buenos, pero este tanuki es bien chismoso. Cuando yo conocí este canal, apenas estaba entrando al mundo de las noticias de los VTubers. Ahora porque YouTube me recomienda pues videos, la verdad. Pero ¿en qué se enfoca este canal? En polémicas, noticias de VTubers y bueno, es que las polémicas son horribles, chicos. De hecho, el caso de Alceldea y lo de Pepe Pino es algo chistoso, la verdad. No puede ser posible. Pero bueno, en un directo posterior y pues yo creo que lo voy a tocar como tema principal. Y bueno, pues en estos videos, pues bueno, vamos a ver también un directo de señor Ako, que creo que a mí me impresionó más porque no inventen. O sea, este directo me lo vi, pero no en su día, sino cuando se reveló cierta información el año pasado. Es el directo es de Nene vuelve a Oso, se quiere vengar. O sea, fue cine ese día, fue cine. 2 horas por eso que era oro, chicos, era oro. No puedo explicármelo, pero era oro. De hecho, hay otros 2 videos que explican mejor el tema. El primer video, la caída de Nene FT, y allí explica más o menos por qué en el 2024 Nene dejó de ser Nene y volvió a ser Karma. Y el regreso de Karma Piti a Owosu. Allí explica mejor la polémica de todo lore. Chavos, no les mentiré. Ya casi vamos a llegar a los 60 subs. Suscríbanse más a nuestro canal de YouTube si quieren más contenido de calidad. Bueno, regresando. Owosu pues era así como una empresa en donde los VTubers se comunicaban y todo eso. Pero, o sea, no les mentiré, chicos. Karma volvió por solo migajas, la verdad. Y nada más, en el segundo video, pues nos explican todo eso y para no revelar tanta información, pues, chavos, no, la verdad no le puedo mentir nada. Pues, yo me daba miedo, pues son canales que sigo y vamos, la situación no está para presentarse así. Llegamos a la biografía de Fuelpi.
Piti. La verdad, este canal fue creado en el año 2022. No me resulta extraño que fuera en noviembre, casi las épocas decembrinas, chicos. En esas épocas yo ya trabajaba, ya me echaba lo de la pala. Entonces, aquí pues yo la comencé a seguir por el caso de los VTubers de Bichogo y las de Onechi. Y yo la verdad no sabía que las de Onechi pues estaban allí y todo eso. Pero es que, por favor, no las culpo. O sea, esta, esta fue ese segundo noticiero que sigo, la verdad. El primero es Ako. Ako se lleva todo el rublo de la información, la verdad, siéndole sincera. Y pues, bueno, hace lo que puede, es su trabajo. O sea, no les, no les podemos quitar el pan de cada día que ellos hacen, no, al contrario, hay que apoyarlos, hay que darles el ánimo. Bueno, chicos, yo para poderme despedir de este video grandioso, yo soy Amarianova Piti y bienvenidos a otro año de biografías, temporada número 2. Bueno, como dije desde el inicio del video, producción me da el nuevo intro.